The new police station in Khowai Baijalbari will be inaugurated by the State Chief Minister Dr. Manik Saha on 12 June. MLA Ranjit Debbarma, Khowai SDPO and DSP Rangdulal Debbarma visited the new police station on Sunday. हमारा रविंद्रनाथ बाबू के साथ बातचीत किया। हाँ, ठीक है, सर। हाँ, तो इनॉग्रेशन तो 12 तारीख चीफ मिनिस्टर साहब आ जाएगा। हम सर भी हैं। मैं बहुत खुशी हूँ, जुगल बाबू हमें The establishment of new police station in Khowai premises was finally completed as it was promised earlier. The new police station in Khowai Baijalbari will be inaugurated by the State Chief Minister Dr. Manik Saha on 12 June. MLA Ranjit Debbarma, Khowai SDPO and DSP Rangdulal Debbarma visited the new police station on Sunday. Jajul Tripura will be appointed as officers in charge in the new police station of Baijalbari. Tarikho chini borom gwnang Mukhyamantri hasteni bo phaiwi o thana, Baijalbari thana kwtalno bo adino chengwi rinai. Tini omo guri phainai phaimani chini borom gwnang SDPO sir, taroni thana tabuk charge o phainai OC, bo bai chwng obo no twi udbodon no twi wngkhanai. Khana DM o chini meeting nai o program no twi omo simi ya oro kaisa boys hostel Baijalbari. Omo bo khana adino udbodon wngna tongo. Tei Ramchandra Ghat teibo kwbangma lama rok bo adino virtual adino udbodon wngnani thang tongo. Hikai belai kheno tongthogo dirgho bosor je Ramchandra Ghat o je chwng nai tongmani Bidhan Sabha Kendro ba district o jotto Bidhan Sabha Kendro o no wngkha, thana wngkha. Kintu ekmatro Ramchandra Ghat o simi wngya, tabuk wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chini borom gwnang Mukhyamantri ni belai khe hambai ma rio. Je bo phaimani yagulono, bo yak thepmani yagulono tini Baijalbari o PS thana wngnani thangkha. Bo omo berai phai nai tei swkango waisa, tei tabuk khai omo udbodon wngsinai. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai kheno kha tongthokjak ebong bono Mukhyamantri no lamsoknani bagwi naisinglaijak. 12 tarikho chwng bono lamsoknai, phung bai, aphuru bai khe, duk bai khe chwng lamsoknani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tei tini chini borom gwnang officer rok bo tini oro chubamani ba bwswk tamo khaikha jotono ready wng tongkha. Tabuk just omo phita rawi udbodon khai sina sina. Sir, o se khe tabuk saborok orono charge rogo phainai? Or tabuk OC ibin ni appointment manjakha chini borom gwnang eko Jugal eko Chandra Tripura, borok tabuk kwtal oro bo OC wngnai. Abo chwng belai khe tongthokha bono manwi, tamni hwnkhe ekjon obiggo senior ekjon borokno chwng oro OC man mano yagulo. Tai bisingo mo Tiprasa amchai, oro Kokborok manai OC hwnkhe khub kaham. Aboni bagwi chwng bono manwi belai kheno tongthok. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.